Totigarete ase ebunge eyio ya Bonchari anene mono ase okwanyoka kw'enyomba naboigo ase chiamate chisano nigo omojumbe bw'ebunge ya Bonchari omosike Charles Onchoke nere esokire na goteba gose nigo atarera chiamate echio ase gokwana chingaki echio ateba nigo arache kweneka kwenekia buna chifamiri echi isano nkonyora chire oboene bwabo ase ateba baria batenerete amaagacho y'enyomba eyio nigo barache koimokerigwa egetambokero egetindi kie richiiko. Bono gwasochire, ototigire nabana bare abake buna bare egesaku eke nomobaraka, egatige tokare ewiki eyemo, naende otige omwana obo ase nemetienyi I think it's about one year. Egento neborie chingaki echi chionsi naki goikera abanto batano bagosira rimo, abanto batano bakong'uswa embeo mpaka bagakwa, bagokura ing'o ogonkonya ntoe kobakonya, bagakwa bagenda pi. Atari amatanga, atari ogosira kore kawaida. It's the negligence of our professionals, it's the negligence of our officers, it's the recklessness of our developers. Let us call it what it is. The developer was negligent, the officials who do inspection, some from the county government were negligent. Because egento kiabwate kene gwete namang'ana yabeire, nase kobwate chiofisi chinene nkagenda ase public works, na national building inspectorate bono ekinyomba chikogoika ekogenda yange ya kabere ende yagwete eyabere. Bagateba enyomba eyio yabete suspended, bakarua elicense. Ko bono bacha eweekend bakonywa na ababusia batabwati ching'encho chingiya, yagenderera. Babeka chichuma chinge ebisukuni. Ask National Construction Authority inki mogochia gokora? Ngocha go ngocha go prefer manslaughter charges against those who are concerned. That might involve some employees from the county, the developer, na omonyene. Manslaughter. Manslaughter, in my view, that's murder. Baitete abanto kore na abanto bateba ng'a murder na manslaughter are different. Chiachiche koba different. Lakini egento kiabete is to me tantamount to murder. Ntokogocha chinyomba chiaito chibe nabo chislaughter house chiogoita abanto. Ntokogocha chinyomba chiaito chibe na emetego y'amakweri. Tiga abana baito bagende bakwerigeria, bachie korigereria abana abake iga bakore egasi bairane, banyore chifamiri amo mborongere, baimokie chifamiri chiabo.